Mienh muoz-doic, yie jauv meih mbuo keix zaangc, mv keix zaangc fai mienh waac, haaix nyungc mienh ninh dongh zungv mv keix zaangc fai mienh waac, mienh waac se keix zaangc. Zoux dauh meih ninh zaiv mienv oc. Zoux dauh meih ninh zaiv mienv, zaiv mienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo tov nyei, meih mbuo maiv hiuv, meih mbuo haih hoqc dongh yie oix zuqc hoqc oc zanc fai? Meih mbuo haih, meih mbuo, meih mbuo haih hoqc dongh yie oix zuqc, yie oix zuqc, oix zuqc hoqc oc loc zanc, oc loc zanc fai, zanc fai? Meih mbuo haih jiex dongh yie oix zuqc jiex oc nyungc neih fai? Zoux dauh meih ninh, meih ninh zaiv mienv, zaiv mienv, zoqc mienv. Meih mbuo haih hoqc dongh yie oix zuqc oix zuqc hoqc oc loc zanc maa, zanc fai? Zoux dauh zuov toux, meih ninh zaiv mienv, left, left, zoqc mienv. Meih mbuo haih hoqc dongh, 就是 relative pronoun 关系代词. Hoqc dongh yie oix zuqc hoqc oc loc zanc fai? 盏, 就是喝酒喝水啊，就是那个盏子比碗小一点，比碗小一点。 Zanc fai? Zoux dauh meih ninh zaiv mienv, meih mbuo haih hoqc dongh yie oix zuqc hoqc oc loc zanc fai? 摇出酒，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦。